pob tw xwb lauj. Ob teg no tab sis mas nws los ceeb toom rau qhov no tias yog leej twg khaws tau, thov pab xa rau nws. Hais txog ntawm qhov nyiaj ces muab rau tus kwv ntawd thiab dhau qhov ntawd nws tseem yuav muab me ntsis ntxiv ua dej siab dej ntsws rau tus khaws. Kuv tau 15. Tau 15. Khiav mus tsev xwb. Nyab Laj tuaj twv txiaj thiab Nyab Laj. Hlais, tias hlais. Hlais, nws tseem laub tuaj ntws no. Nws, nws. Luag yeej siab zoo zoo nkag kom ti koj lub tshav rog xwb na. Xub xub laj npau lawm, xub xub lawm. Xub xub laj npau lawm. Nyob ntawm kuv si sab tab sis tus nyuj xiam qhov ntau ob sab lawm. Ntau ob sab tag nrho. Thiab no kuv hais koj tias li no tsis tau ntshai na. Yog pheej npuaj npuaj no ib chim liab xub siab lawm. Ntshai tias xub xub lawm. Ob yam no nrau teb ua no. Tom laj huab tso plhuav los mus xwb, tus yees.